Selamat pagi, Pak. Apa betul atas nama Tuan Kevin? Iya dok, benar. Saya Tuan Kevin. Baik, silakan duduk, Pak. Perkenalkan, nama saya Dr. Mega yang bertugas pada pagi hari ini. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Jadi begini dok, saya sudah 3 hari ini batuk-batuk terus. Batuknya berdahak, dahak berwarna kuning. Kemudian saya juga agak merasa pusing. Kemudian demam. Saya sudah beli paracetamol di warung. Tapi kok sampai sekarang demamnya belum turun-turun ya dok? Sudah sejak hari apa ya, Pak, batuknya? Sejak 3 hari yang lalu dok. Apakah mungkin ada gejala lain yang Bapak rasakan? Mungkin cuma itu saja dok. Saya hanya merasa tidak enak badan dan sudah 2 hari tidak pergi ke kantor. Kalau saya boleh tahu, apakah Bapak punya penyakit terdahulu, Pak? 2 tahun lalu saya pernah didiagnosis dokter kencing manis. Saya sudah diresepin obat dan disuruh jaga makan juga. Untungnya katanya sampai sekarang gula darahnya sudah terkontrol. Oh, jadi Bapak terkena kencing manis juga ya, Pak? Kalau gitu boleh saya tahu nggak Pak, kira-kira Bapak terakhir kapan ngecek gula darahnya dan waktu itu hasilnya gimana Pak? Terakhir periksa sebulan yang lalu, gula darahnya sekitar 105-an gitu dok. Oh begitu, berarti kencing manis Bapak sudah terkontrol dengan baik ya Pak. Dilanjutkan saja Pak untuk obat kencing manisnya. Apakah mungkin dari keluarga Bapak yang lain memiliki penyakit keturunan? Sejauh yang saya tahu tidak ada dok, kecuali mungkin ibu saya. Ibu saya juga punya kencing manis. Oke, kalau begitu Pak, mungkin biar saya bisa lebih detail, saya akan melakukan pemeriksaan terlebih dahulu ya Pak kepada Bapak. Silakan Pak. Baik dok. Bagaimana dok? Apakah berbahaya? Ya Pak, jadi setelah melakukan pemeriksaan, saya melihat bahwa ada infeksi nih Pak di tenggorokan Bapak. Makanya Bapak merasa agak demam dan juga gatal tenggorokannya. Terus bagaimana dok? Iya Pak, jadi nanti saya akan meresepkan obat, ada antibiotik, kemudian ada penurun panas, dan juga ada obat untuk pelega dahak Bapak. Tapi sebelumnya, apakah Bapak memiliki riwayat alergi terhadap obat tertentu? Sebenarnya saya tidak punya alergi obat dok. Jadi saya coba jelaskan ya Pak, ini untuk ada antibiotiknya diminum 3 kali sehari selama 10 hari dan harus dihabiskan ya Pak, jangan tidak dihabiskan. Kemudian ini ada obat juga untuk penurun demamnya. Bapak boleh minum kalau misalkan Bapak merasa demam. Kalau misalkan sudah tidak demam, Bapak tidak usah meminum lagi obat ini. Saya mau tanya satu hal lagi dok. Jadi kan saudara saya juga sakit kepala gitu. Dia makan antibiotik. Nah, ini kemarin dia kasih ke saya juga antibiotiknya. Nah, ini fotonya dok. Kira-kira saya boleh makan itu juga ya? Jadi kira-kira bagaimana dok? Apakah saya boleh minum itu saja? Oh iya, Bapak memang betul. Obat yang Bapak tunjukkan ini merupakan antibiotik. Tapi Pak, antibiotik yang Bapak tunjukkan ini tidak diperuntukkan untuk infeksi saluran pernafasan seperti pada Bapak. Ini digunakan untuk penyakit-penyakit lain. Jadi memang setiap antibiotik juga memiliki kegunaannya masing-masing, Pak. Jangan lupa ya, Pak, untuk antibiotik ini harus dikonsumsi berdasarkan resep dokter. Jadi saya tidak menyarankan untuk Bapak membeli antibiotik secara bebas di apotek. Oh, begitu. Jadi sebaiknya saya jangan makan obat antibiotik tanpa resep ya dok? Iya, Pak, sebaiknya jangan. Ini saya jadi sudah tuliskan resep obat untuk Bapak. Bisa diambil di apotek ya, Pak, obatnya. Loh, kok di sini nggak ada obat batuknya ya dok? Setahu saya kan dulu waktu saya batuk-batuk dikasih apa itu obat yang depannya namanya D. Ini dokter lupa atau gimana? Begini Pak, obat batuk yang Bapak berikan ke saya ini adalah dextromethorphan. Jadi dextromethorphan ini digunakan biasanya untuk batuk kering Pak. Sedangkan pada kasus Bapak adalah batuk berdahak. Jadi obat ini tidak cocok digunakan. Sedangkan untuk batuk berdahak, Bapak membutuhkan obat untuk mengencerkan atau mengeluarkan dahak Bapak. Jadi bisa keluar seperti itu Pak. Jadi memang obat batuk juga memiliki fungsi masing-masing.
Tapi karena saya juga sudah meresepkan antibiotik, nanti mudah-mudahan bisa membantu meredakan batuknya ditambah dengan obat pelega dahak yang sudah saya resepkan juga. Begitu. Saya tanya terakhir satu lagi deh, Dok. Kira-kira obat-obat ini ada efek samping nggak, Dok? Saya kan dengar dulu katanya obat batuk itu kebanyakan bikin ngantuk. Ya Pak, betul. Setiap obat akan memiliki efek sampingnya masing-masing. Untuk obat yang saya resepkan ini, kemungkinan efek sampingnya akan mual dan muntah, tapi itu juga sangat minim, jadi Bapak tidak perlu khawatir. Dan untuk obat batuknya, karena Bapak bekerja juga ya Pak, jadi saya berikan obat batuk yang tidak memiliki efek ngantuk. Jadi aman juga untuk dikonsumsi Bapak, sehingga tidak ngantuk atau tidak mudah tidur, seperti itu. Oh, iya. Baik. Terima kasih banyak ya, Dok. Baik, jika sudah tidak ada yang ditanyakan lagi, saya kira cukup ya Pak. Semoga Bapak lekas sembuh. Nanti jika memang gejalanya tidak berkurang dengan obat yang saya berikan, Bapak silakan langsung datang lagi ke saya. Dan kalau misalkan gejalanya berkurang dan mungkin mereda seiring dengan berjalannya waktu Bapak minum obat, tolong ya Pak, jangan lupa untuk antibiotiknya ini dihabiskan. Jangan sampai tidak dihabiskan. Seperti itu.